Phai kaham Khubor 24 channel wo, tini yo chung phai ye souhphai ha Naisingpara wo. Naisingpara wo khe tini yo se, hinai, for the first time tini yo se ro wo polling center khe tini yo ro, tini yo vote sumai ha tini yo ro chini Naisingpara ni takhu rao bai. Ro Naisingpara ni takhu rao tini yo bosa sal, bosa bosi ni yakgu wo lai thanngnai yo je brang poila vote ma ri phuh pho Gosiram bazar wo se thanng ye ma ri ou. Are phi pho tini yo khe brang bo para wo no, ro Naisingpara wo no tini yo ro keha Anganwadi school tong ou, Anganwadi center tong ou, ro wo se tini yo kaham khe brang vote ma ri ha, hing khe ro ni takhu mkhu rao bai chung sa kau rao salai nai nai, brang le ro tini yo vote ri ni phai thing yo maha suh khaukchai khaukpei omo rao de tong. Are mi, ata nini mung sa sakhnari kha di. Aini mung khe Joraham Molsoi. Hing khe taoh bosa bosi ni yakgu wo nang Tripura wo vote rimai phi ha ba. Hing khe thaoh phi ha tini yo le nrao ni para wo se tini yo ro vote rinaima center khulo ye tong ha. Abo khaphang brekhe ma tong hala? Akhoi vote ma rimo le betha kaham kau no, chung pho ekta India citizenship do tong ba, bo le rinai khama kha nangmo hing no chung saohthaih ye ri ni hing ye broi chrai phoimai chaya taoh bo suh onglai ha, line bahchalai ye satung ktorma wo ma saohthaihlai ha chini MP ka rinaima ni hing ye. Abo ong baoh ye chini vote rimo le kaham ma bo se slow khe ong ye chung taoh wo khaukchuimo ma tonglai ou betha. Phaing bsa nching yo phai mklái? Phaing 5ta nching yo se phai ye line bahchalai ye hing ta asuh ha. Taoh pho se betham tangklauma khe ma rinai se bang ya khou, ajang rinai rao pho speed kroi ong de ha pho si ya, jang broi line ha kla line hang phimo bai. Jang chini kla brem le ja se thanng ya hingma ong tong se. Phaing ching yo? Phaing ching yo. Ar khe se betha khaukchuima khe mai hok khuilaimo bo are si ya khe se jang tui ho baohnai bu kroi, mha bu kroi. Bo chini bodei phuh no chini MP bahchanai rao pho, taha tresta khe buskang rao le tui ho rao baoh panda pho ta zai khe mai khe hamnai hing ma choung ou. Acha, hing khe khakchang ha, hing khe khna khna, brao ni khaukchai khaukpei rao tini yo, bari khaukchai laipai no tong ou. Tini yo tei pho oro chung phaimo 30 minute tei kaha, bibima ni so khe no tini yo ro kla rao line le jat se, sabo thanng sing mung hing yo kroi kho, bodei khe se khaukchai ongpai ye tong ou. Tini yo zaga wo brang bodei khe vote ma ri phi wo, ro bodei khe khaukchai pai tong ou. Hing khe taoh wo chung ro ni tre keha kenoi takhu mkhu rao bai pho no kauma salai nai na. Hing khe ro achu bura, achu, nung le phaing bsa time ching yo phai mi? Baluh ha. Baluh ha de. Satung de, mai ni bai the khaukchai ha de achu? Khaukchai phi ya na. Hing khe tini yo poila sini taoh wo je Naisingpara wo vote ma rimo. Brekhe ma tong hala achu abo le? Koi. Ano asuh pai ma tong gra ha le koi. Mai le nang para wo tini yo bodei khe vote ma ri nai hing ye, tini yo boro ba khulo ha ba vote ma ri naima center. Brekhe khakchangmo de tre zaga wo le thanng nai nang phi ya ba? Tre zaga thanng nai ya ba khakchang yang phi ni, nouhkhla ma ri ruh ha ruh. Arbo se khaukchai tong khou ne? Khaukchai yo khe abo satung watoi yo no ma tong phi ba. Hing khe bari khe khakchang ha. Hing khe pah se taoh wo khaukchai le ma khe nuh tong. O jang satongmo baoh ye tini yo ajang houh bai. Abo je satung yama saklom khe ma saohthaih pai ye tong ou. Hing khe taoh broi rao bai pho no kauma salai nai na. Ai bi, spo bai salaimo. Ada, ato nini mung le kma, he sakhnari kha de. Somluti. Hing khe tini yo nang le, nang ni line le sa de ma hing ne thanngmong ha. Nang le speed de ongphi ha vote ri nai ba. Bsa time ching yo phai mi nang le atoi? 7ta ching yo. 7ta ching yo. Hing khe tini yo tere maha khaukchai khaukpeimo rao ba kroi na le? Kroi rao ong ha ba khakchang no ma tongphi ha. Hing khe bari khe khakchang ha. Hing khe chung tre bodei khe no nrao no phnuh ye tongnai tini yo. Oro wo keha bari tei phuh wo ro ni chini BSF jawan rao sa ye tong ou. Tini oro wo line keha chouhmo ni baoh ye tini oro chini takhu Naisingpara wo tongnai takhu mkhu rao bari khe khaukchai pai ye tong ou. Hing khe ang nrao no phnuh nai je bekhe oro wo tini oro wo nai gadi, bodei khe watoi phaimo ni baoh ye se tini yo oro wo bari khe hakpeih khe ye tini yo buju kroi khe tong ou. Tini yo jang bodei khe bo vote ri ni thanngnai, tini oro wo kaham khe satongmo ni baoh ye, bari khe khaukchaimo ni baoh ye tini oro wo saklom khe ma saohthaih ye tong ou. Are mi pho taoh oro wo kma ongphi hing khe, tini yo vote ri ni thanng ni hing khe bodei se thanngnai, ro nai ni gadi bsa jora peih ye tong, tini oro chini BSF jawan rao chung no tini oro wo bari khe khaukchai khaukpeihmo no bo no sa daiphut khe repair khe rimai khe hamnai hing ye tini yo bodei khe sapai ye tong ou. Nai nai di, vote ripai khe bodei khe se phainai ro harpeih, apheih rao tongmo ha hing khe klái ye dre dera do thanngnaima rao tong ou. Are mi, bo no sa daiphroi khe ro ni local houhgra rao pho sa kaham khe, bo no sa kaham khe khemai khe bari khe hamnai. Ro ni bura burchouh rao tini yo bodei thanng khe bodei se phainai ba. Are mi bo no aini kabaumo, bo video nuhpaimo loge loge sa bo no initiative kaham khe laimai khe hamnai hing ye joto no ma siri phi ou. Khai di khe chung tre chini takhu mkhu rao bai tre juda wo pho chung tre polling center wo pho tre booth center wo pho chung thanng ye nrao bai tong, nrao phnuh ye tongnai, are mi chung bai pari han tong de.